Pohon tumbang menimpa dua kendaraan di Kota Bogor, Jawa Barat setelah hujan deras dan angin kencang terjadi malam tadi. Pohon berukuran besar yang berada di tepi jalan di kawasan Alun-Alun Empang, Kelurahan Empang, Kecamatan Bogor Selatan, tumbang dan menimpa dua unit mobil yang sedang parkir di sekitar lokasi. Akibatnya dua mobil itu rusak parah.